Halo dunsanak, assalamualaikum. Alah makan alun dunsanak siang ko? Kalau alun, nah ambo bawo makan ka kadai nasi idaman. Kadai nasi idaman ko ado duo dunsanak. Nan partamo ado di Manggih, sadangkan cabangnyo ado di Birugo. Nan kini ambo bawo dunsanak makan ka cabangnyo dunsanak. Rumah makan Daman Birugo ko lataknyo di balakang Budiman nan baru dunsanak. Budiman baru ko dulunyo adolah Sanjai Umi Aufa Hakim, kini lah diambil alih oleh Budiman nan baru. Sampai di Budiman yang baru ko, awak belok kiri dunsanak. Nah, ado batang kayu gadang nampak di situ kan. Dah bara meter di muko, jalan wak saketek. Beko di sebelah kanan awak akan nampak rumah makan Daman ko dunsanak. Nah, iko dunsanak, langsung sajo ambil ka kanan, dan itunyo lah nampak rumah makan Daman yang menyajikan makanan rumahan. Kini ko ambo bali babungkuih sajolah sanak. Buliah bisa dimakan baduo dan lebih irit. Caliak tu sanak, nasinyo banyak, ladonyo banyak, sambalnyo lumayan gadang tu sanak. Jadi, sabungkuih ko lah cukuik lah untuak dimakan baduo dan dibawa pulang. Nah, baa dunsanak, dunsanak ka dibungkuihan ndak? Kalau iyo, DM yo dunsanak, bia ambo bungkuihan agak sabungkuih untuak dunsanak. Terima kasih.